umat Buddha setana air yang berbahagia. Pada bulan purnama menyambut detik-detik Waisak yang jatuh pada tanggal 19 Mei subuh jam 4.11 menit pagi, kami dari Asosiasi Buddhis Center Indonesia, Wihara Mahawira Graha seluruh Indonesia, dalam peringatan perayaan Waisak dengan tema kuat dalam kesatuan, di mana kami hidup di tengah-tengah masyarakat multi etnis yang penuh dengan majemuk ini, melalui Waisak yang kita dapati dari bulan yang paling sempurna, maka kita harus mempersatukan keyakinan kita melalui perenungan, mendapat kesucian, kemurnian yang sempurna. Sebagai umat Buddha, Waisak melambangkan suatu keberhasilan, berhasil menjadi seorang manusia yang sempurna, berhasil menjadi seorang yang bijaksana, berhasil di dalam kehidupan kita membebaskan diri dari penderitaan menuju keberhasilan. Maka dalam perayaan Waisak kita bisa melalui lituar agama mensucikan hati dan pikiran kita menuju jalan yang paling sempurna. Dalam kesatuan persatuan di masyarakat yang penuh etnis, bila kita bisa memberikan, mengendalikan diri, belajar rendah hati, demikianlah pemersatuan ini kuat di dalam kesatuan. Di dalam kehidupan umat beragama, kita juga harus bisa saling memberikan melalui masyarakat yang penuh perbedaan ini. Janganlah kita merasa menimbulkan dendam benci di dalam pandangan yang tidak bersama ini. Pandangan yang tidak bersama ini, kalau dilestarikan, indah sekali.
Maka Waisak tahun ini di dunia negara besar, perang dingin di dalam ekonomi. Tentu sebagai negara tetangga, untuk yang ke depan kita mau menghadapi apa yang telah terjadi di dalam masyarakat ekonomi. Pengendalian dirilah, kesabaran, dan lebih banyak memberikan tentu perang-perang dingin yang terjadi di dalam masyarakat kita bisa dikendalikan dalam kehidupan kita. Inilah yang bisa saya sampaikan, pesan-pesan Waisak. Semoga hikmah Waisak memberikan kita kekuatan untuk pengendalian diri, mencapai kebebasan yang mutlak, rukun di dalam masyarakat, menciptakan kehidupan multi etnis dalam kebahagiaan dan harmonis. Selamat Trisuci Waisak. Sabi Satta Bawantu Suki Tata. Semoga semua makhluk berbahagia. Sadu, sadu, sadu.